Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu kessú idea loiyóre, kessú noiya hotá loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 22 tarík, 12 mac, 2024. Bidiyóre fúniyóre ekkána agottún zendilla niki fúniba, endilla báfiba. Báfiyóre onora nizottú ziyán niki hoó foré, añáttu aññí nobuzíle añáre cíkai diba. Ar onoráttu zodi arekkán honó ekkán noiya zodi hotá tákile, hotá yíanoré tuáñra endilla gorí hoó, yíanoré endilla hoó, endilla gorí giyó, yían hoó diba. Mottú ekkán aijja e Rohingya koumor muntu beci ocánti zahir goittó mone hoór. Aññí hár ek thaim matá matá ekkána gorí, ekkána ekkána hoói. Hoileyó zehón noór, aijja zetodin niki aijja tóite dóri, zetodin niki forane basi así, etodin foijjonto hoór táa foribó de yían dahá za. Ó hotágan hoitó saidde, Bangladecót, Arkanot buli hoó, Indiyat buli hoó, Malaysiat buli hoó, Amerikanot buli hoó, zedún decót giyé riya, 30cán ne 35cán decór mazé añára Rohingya koum giyé buli hoór, hoóide no faron. Rohingya koum uggúa ziín niki oinno decót giyé, Arkanot asé de ín baade, oinno decót ziín niki giyé, ín ek fúça dhor sára endilla ijjot fadde, górot buli hoó, baáre buli hoó, zedún decót giyé riya, endilla dhor sára manúic táibo né, báiyain? Aññí onoráre ekkán, onoráttu ekkán hotá fusár loidde. Dhor sára honó uggúa añára Rohingya táibo né? Ebbar sádaron arekkán di añci bolla yían. Sai honó, ze ze decót giyó, e decóttu uggúa maiyafua, open, e decór maincé beggúne zane fán gorí óre, engori uggúa biyá gorí faijjó de endilla asé né? No faro, ín juab di no faribá. No faro. No fariyum. Kiyá? Añára Rohingyar ijjot hontú foóñsi zargói de fare na? Añárar na ettefakor zoriya. Ano so, fura duniyaiye Rohingyar abas ze tulé, te hukumotot foicá ola. Ijjot ola, foicá ola de no, ijjot ola. Oinno uggúa bidecóitta Rohingyar nam loiyóre ekkán zodi social media ma online or mazé uiththé de zodi óile, manúic íba ek hukumotot ijjot eddúr bara, Allar rahámot, tuaile tuaile onno fade, en eddúrot takkat zagói. E hoór abas. Ebar Rohingyar dam ki ekkán ekkán asé, naki beca beci asé? Aññí zettóran buzír, aññí uggúa sóñço maincé zettóran niki buzír, ettóranor mazé Rohingyar dam beca beci beci. Añára dam yían añára loi no zanir. Añára dam yían loi no zanir. Añárar kessú kessú elómdar ókkole hoódde fúnir. Kiyá? Añára loi no zanir de hontú. Añárattú matár dhemagó asé, áto asé, sukó asé, háno asé. Añára kiyá loi no zanir? Añárattú ín beggún asé de, ekkán hamolla asé de, ekkán duiyán hamolla asé de. Haró góror mazé haró zerfua cúndor, haró góror mazé thiañ foicá beci asé, haró góror mazé cúnar buthán di faribó, haró góror mazé TV firis diyóre zerfua di faribó. E hoi ekkán hamor mazé añárattú asé de buddí yían loi añára yían kini fari diya. Añárattú zodi aziya endilla zodi buddí, endilla akkol giyan zodi tákito, añárattú dec loite Beci din no laito. Añáráre jinosaid goríyo no faitto. Añára gorí faittám de jinosaid. Kiyá? Añára nizor otónola dec de tolla. Añára decola dec manúic de tolla. Arkan Rohingya de tolla. Mul hotá óilde, añára Arkanor mazé ziín niki aijjó foijjonto kiyólla no buzídde. Arkanor mazé zedún niki báiyain asé, Arkanor bútore zedún asé, édun uddúa ettefakor bútor nái. Édun gune dekí baadiyó e Buddhist ókkol loiyóre mukabela goríbolla toiyar nái. Aññí zeddúr sai. Ehón Mondu Busidongottú militeri ebbere cúndor gorí áñriyóre giyé goi, maramari no gorí. Ó añára bekuf ókkol, maramari no gorí ene afosor mazé giyói de. Hone kiyé maijjé de no, hone kiyóre diyé de no. Bormar hókumote ene durot diyóre giyói de. Fiça ezzonore hábaibolla, hone háibo de hoibar to. Ya, eddurot to giyan eddurot, ze háibo hó. Ya iín, Mok hoó de iín bóle, Aikka fóto giyé. Aikka bóle ítarattú 1 gónta no lagibo. Moge hoó de. Mondu Busidong hoó de etodin laiggíl de. Aikka hoó de etodin no laibo, 1 gónta no laibo. Aññí hoói de, tuáñrattú 1 gónta no laibo de no, adá gónta to no laibo. Tuáñra zudi neelile mottor, ítara pilingot uçí zaiboi. Rengun zaiboi. Beci gom óibo, aññí hoóidde. Beca beci gom óibo. Yíanor mazé ítarare giyói entu duñrai di félo, yá yíanor mazé ekkana gorí ba, militeri hókumot asé, íin táile gom noóibo. Toi yíanor mazé Aikka fánor mazé ekkana gorí accíl deri, asé deri, militeri hókumot. Íin adá gónta to no laibo. Mok zodi neille hoile, ítara aste gorí pilingot uçí zaibo. Yá, helikoptar ókkol aní, standby gorí raikké. Redi gorí raikké ebbere. Ítara zaibolla gorí. Hotá buzí faijjó né? Ítara zai baade saibó de, sai táibo de. Hone fiça hádde, hone fiça no hádde. Hotá buzí faijjó né? Ubói de hókumot. Ebar hókumote zaga ekkán, aññí tuáñr gór ekkán, tuáñr zaga ekkán aññí bola zure hári loi faijjum. Honó hálot ma aññí eri diyum. Añár foran zetodin basi asé etodin eri no diyum no ni. Toi ite eri kiyólla der? Ó matár dhemagore háço báiyain. Matár dhemagore sáf goró. Ite eri di kiyólla zargói? Ite eri diyóre ebbere Rengunor Naypyidaw ma zaiyóre ite boiyóre sai táibo de. Sai. E duwá koumor bútore, Mok ar de Rohingya koumor bútore hone hare hone mari fare, hare hone zer gorí fare, añára sai tákim, saiyum. Eçe bútottu ze neki annain fa, Moge faile Moge, Rohingyaye faile Rohingya, ítarare loiyóre añára abbar baziyum. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñrar akkol giyan hoçé furi giyói niki? Eé? Moge marilor, Moge marilor, tuáñrar akkol giyan ma honó kuñre honó muti diyé né? Ín ki hoódde? Añára online or mazé beggún loi hotá hoói. Hotá hoói gal mari de ín. Añára gal no mari. Toi éçe bútore duwá koumor bútore hoijja zuttai diyóre baade, éçe bóle, éçe tuñí loi aññí loi maramari diyóre, tuñí zitile tuñí, aññí zitile aññí. Baade aññí zudi ziti, añáre loiyóre bazibo. Tuñí zudi zito zudi óile, tuáñre loi bazibo. Hone? Bormar hókumote. Bormar hókumote cóce eri no dibo. Yián óilde Cúnali Arkan. Íte hoói fare. Fura duniyaye zane. Ar ítare índilla hoziya no bazai, ítar ki hóros no gorí, ítare kiyólla afosor mazé loi giyé de. duiyan tinnán dece ítare buddí ibá diyóre goijjé dé. Ítararé zemon safai giyói, íte dec eri di giyói, mani yían óibolla. Dec haré eri di giyé dé, Ruáingaye ítalla mamla goijjé, Ruáingaye ítalla ere maramari goríbolla tíaiyé, Ruáingare dec eri diyóre giyé goi, hotá yían hoibólla, duniyar muúntu fúniba, muúntu aiyédde thaimor mazé. Entú ítarattú abas neeli aibóu dé. Ó añára zulúm goijjí, añára de zulúm goijjí de yían añára nizor nize yungai goijjí, añára taráre, tarár dec taráre di félaiyí, dec eri diyóre aigiyói de. Endilla hoóiyoré aibóu de yían fúniba tuáñra. Hotá buzí faijjó né? Te iín Mogóre ótoto Bormáye lagai diyé de. Ubá hókumot de tálla. Hókumote bagi toiyar gorí diyé de. Ar noóile Ruáingar age honó Mog bagi honó accíl né? Mog honó accíl né? Hátiyar dóriya, hátiyar dórar hotá dure. Añçi dó no zane Moge. Hotá buijjó né? Étolla hoiddé, mor báiyain, tuáñra ekkán hotá sinta goríba de, sóiyi ziyán asé, hotá yíanoré bicí giya gorá foribóu. Ar noóile honó hálot ot giya no. Añára onorá ar noóile báfi, zodi éçe bútore añára loi zitile añára ó military loi zodi bazile, añára loi ere ódode military ye no faribó no ni? Añára zodi ebar endilla oboido Mogore zodi ek mac lagile Bormare adá mac no laibo. Kiyólla? Ziín niki Mog koumottú zuraiya accíl, íin añára faiyí de tálla, añáráttu asé de tálla. Añáráre tóiyore duniyaiye hoibó de, ói Ruáinga endilla. Ruáingar freedom olla Ruáingaye gorédde. Fura duniyaiye abas tulíyore aibó. Hotá buzí faijjó né báiya? Abar añára Bormáye añára loiyóre bazibó hoiyé de yían no dhoraiyó. Dhoraibar kessú dhorai. Ín duniyaibi loó loiyóre hoiyé de añí tuáñrare. Ítara goríbo de yían hoiyé de. No goríbo de yían hoiyé de no. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyó de yíanolla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.